วัสดีค่ะทุกคนสวัสดีนะคะคุณเคจิสวัสดีนะคะคุณเอ่อซินทวีชัยแล้วก็สวัสดีนะคะคุณเจมซ่ายินดีต้อนรับนะคะวันนี้ โอ้ยอย่ามองกูอย่างนี้วันนี้เทียอยู่กับเพื่อนของเทียด้วยนะคะมีเด็กกบประมาณ3 อัตรานะคะก็วันนี้เราจะเล่นพาร์ทต่อจากครั้งที่แล้วเนาะHogwarts Legacy เพราะว่าเทียให้ทุกคนโหวตโพลไปแล้วก็ทุกคนเลือกHogwarts Legacyกันเนาะก็จะเล่นตามนั้นเลยเทียยังไม่หาย100%นะคะเสียงเทียก็แปลกนิดหน่อยไม่ก็บอกกูหรอกไม่ก็บอกนะก็จากเควสครั้งที่แล้วที่เราทิ้งกันไว้เราต้องเอ่อไปเรียนแล้วก็มีอันนี้โอ้แล้วก็มีเควส Expelliarmus นะคะแล้วก็มีเดี๋ยวเราทำเควสไปเรียน Herbology Class ก่อนแล้วกันเนาะอันนี้ยังไม่เปิดเว็บพอยต์ก็เดี๋ยวจะขอไปนี้ก่อนแล้วกันสวัสดีค่ะคุณอานันต์ยินดีต้อนรับนะคะทุกคนอาจจะงงใช่ไหมว่าทำไมถึงตั้งชื่อว่าฟุกนะคะก็เราตั้งชื่ออะไรนักโทษปะมันมาจากว่าเทียบไปอ่านสปอยเลอร์มาเว้ยแล้วก็ถ้าทำเควสพวกนี้เสร็จรู้สึกว่าเควสต่อไปของฮับเบิลพับจะเป็นไปอัสคาบันนะคะเพราะว่าเราจะไปตามหากระดาษที่หายไป2 หน้าเนาะShe growing Punja's onion again. Good morning, Professor Garlick. How wonderful it is to see you again, Lenora dear. Oh, here, you'll need these for today's class. A little treat for your auntie. Ah, hello. Class, please welcome the newest rose in our garden. We do look forward to growing together. How thrilling it is to have everyone back together again. This year will be filled with enchantment and excitement, but the most important thing cultivated in herbology is knowledge. สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ herbologist is no more afraid of the venomous tentacular than the bouncing bowl. Now then, today we will be acquainting ourselves with the mellifluous tuber known as the mandrake root. Accio. โอ้ไม่ชอบพวกแมนเดรก Let's เล see ย if อะ we can't make our fibrous friends a bit more comfortable, shall we? First, let's protect our ears. Now, everyone, grip their mandrake by the tendrils and give it a firm tug.เทียทานนะคะเทียเพิ่งทานเมื่อกี้เลยก่อนมาแล้วค่ะคุณอนันต์กินข้าวหรือยังคะ
soil should envelop the root like a warm, dirty blanket, putting the mandrake right คุณอ at นันต์กิน ease. อะไรเหรอคะวันนี้ Reparo! I'm very sorry about that. Yours was a bit mature, I'm afraid. All right then, off you go. Splendid work, everyone. Now, for our next task, we'll be planting Dittany at our potting tables. I wonder if hippogriffs like knotgrass. วันนี้พูดเหรอ เดี๋ยวเราต้องคุยแล้วก็ Yes, Professor? น่า Firstly, จะมี well done เคว with ส your ให้เรา mandrake. ทำต่อนะ They คะ can be rather ขนม difficult to จีน get a grasp ขนม of. จีนน้ำยาเหรอ Actually, I enjoyed it. I couldn't help but catch your enthusiasm. How kind of you. It seems you're already taking to herbology like a mandrake to fresh soil. Now, as I mentioned, next we'll be planting Dittany. Let us find you some seeds. I already have some, Professor. Picked them up in Hogsmeade. You visited the Magic Neep. Wonderful. A prepared student is bound to bloom. I've arranged for you to have your own potting table here in the classroom. Wasn't easy to spare one on such late notice. Plant the seeds there now, and you can return to harvest them later. Even with soil, sunlight, and a bit of magic, they will take time to grow. Let's see how to balance my star thistle arrangement. Dittany's restorative properties make it a vital ingredient in the Wiggenweld potion, as เดี๋ยว you ขอ also ให้ know เรา from Professor แพลน Sharp's ดิสนีย์ class. นะคะ แล้วก็น่าจะต้อง Well done! ไป Once it can be harvested, Này your bỏ Dittany à? will be ready to use in Wiggenweld potion. I'll let Professor Sharp tell you about that. Now, what say we branch out? Introduce you to a different sort of flora, the Chinese chomping cabbage. You'll find that some plants are better suited to uses outside of a cauldron. The cabbages do get testy without something to chew. Fortunately, I have a dummy for them to gnaw on. Be a dear and let them have a good chomping. Yes, Professor. They're in the other greenhouse. It's just at the end of the footbridge leading out of this room. Your classmate, Mr. Pruitt, has kindly offered to accompany you. Come back and see me when you're finished. Oh, and mind your fingers. They do bite. อาจารย์น่ารักอะเขาให้เราไปหาพิวิตนี่คนนี้นะคะ Saw แล้ว you on ก็ your ให้ way to เราไป Hogsmeade the other day. หา Nice to meet you. กะหล่ำปลี I'm Leander. I'll be showing you nice work in defense against the แล้ว dark เขา arts, by นี่ the ไง way. เดินตามเราแล้ว Excuse me? Your duel with Sebastian. And he's good. Thinks he's really good. But you outright slaughtered him. It was brilliant. อ๋อทางนี้ Oh, well, thank you. Here we are. Home of the Chinese Go on. นี่ Grab a few เรา of those ต้องกด cabbages. X Now, see เก็ that บ dummy? พวก Just toss กะห the ล่ำปลี cabbages นะ at it. คะ And they'll do the rest. กดเดี๋ยวอุ้ยผิดอัน LB แล้วก็ นี่ Look at สวัส that. ดีค่ะคุณสุจริน Well, สวัสดี they can get ค่ะ their คุณลุง Mouths on. เนี่ยนะกดผิด Mum planted some in her garden last year to keep the gnomes out. Did save her the de-gnoming, but they left her honking daffodils in tatters. Vicious little bastards, aren't they? My kind of plants. Not like stupid booba tubers and bouncing bulbs. The kind of plants that just have your back in a fight. Not saying you can't go it alone, but แค่อยากไปทำสีผม Well, ใหม่ imagine that แต่ wasn't a ว่า dummy. ไม่ชอบสีผมนี้เท่าไหร่เลย อืม I suppose they could prove useful outside of the greenhouse. Nothing wrong with a bit of backup, even if it is from a cabbage. It's chaos out there. Trolls in Hogsmeade and such. You can't be above throwing a cruciferous vegetable if necessary. Dogweed and deathcap has more of them, if you're keen. Other plants too. Ones your parents wouldn't plant in the garden. You get the idea. Anyway, we probably ought to head back to class. Take your time. I'll see you back in class. เราจะรีบวิ่งออกไปนะคะ เราจะต้องกลับไปคุยกับอาจารย์แล้วก็ And with that helpful reminder as to why we should อยู่ไหน always นะ wear อาจาร our ย์อ๋อ dragon hide นี่ gloves, นี่ I shall end our lesson อา here. จารย์คะรอ Terribly ก่อน sorry, Mr. Clopton. I tended to the Chinese chomping cabbages, Professor. Remarkable plants, aren't they? I hope they weren't too much trouble. Oh, don't see any bite marks or missing digits. And good, as you do seem to be quite green-fingered.
Oh, I'm eager to see your skill in the soil continue to blossom. Magical plants have so much to offer. I'm eager to learn more. I'm glad. Herbology is a bounteous subject. Tend to your garden, and it will tend to you. Huh. Well, I suppose that's everything. Do come by for a chat sometime. I so enjoy checking in with my new students. ยังไม่มีเกมที่อยากเล่นพิเศษนะคะแต่ว่าช่วงนี้ติดแฮร์รี่พอตเตอร์มากเลย Those แหละ mandrakes are really What? relishing their new pots. เพิ่งซื้อมาใหม่ Only cost ด้วย me ละ my มั้งแต่ว่า hearing. เทียงไม่ทิ้งโอมอรีนะทุกคนคิดว่าสักพักน่าจะกลับไปเล่นโอมอรีน่าจะขั้นระหว่าง2เกมนี้แล้วก็ขั้นด้วยพวก Valorant อะไรอย่างงี้ด้วยเนาะเทียให้โหวต Valorant หลายรอบแล้วแต่ว่าเทียไม่ได้ไปเล่น Valorant สักทีเลยแหละเควสต่อไปคือ Potion Class นะคะกับ Girl from เดี๋ยวไป Potion Class ก่อนละกันเพราะมันอยู่ใกล้กว่าซึ่งคลาสนี้เราจะต้องไปช่วยเพื่อนๆ Shouldn't there be auras or someone from the ministry guarding the school? นี่ would never allow that. It would make him look completely incompetent, which he is. Professor Sharp นะคะ Potions is one of the most challenging and hazardous subjects taught at this school. เราสวยจังเลย As ทุกคน fifth years, you will be required to reach new heights of both discipline and intellect. You will begin this term by brewing a Wigan-Weld potion. Mr. Takar, can you tell us why this particular potion might come in handy? Yes, Professor Sharp. The Wigan-Weld potion can be used to sterilize and even heal a variety of injuries. It can heal some injuries, but not all. Points for Ravenclaw. Before today's class is completed, each of you will have brewed a Wigan-Weld potion of your own. You never know when you might need it. Please begin. อันนี้เขาก็จะให้เราทำน้ำแกงนะคะ ซึ่งก็คือที่ Use a strong, even motion when crushing your ingredients. ตัวละครนะคะ Please be meticulous when adding powder to your potions. One errant sneeze could be disastrous. I see most of you have not forgotten how to stir. Not an easy potion to brew. Well done. And from what I hear of your recent exploits in Hogsmeade, you'd also do well to practice brewing the defensive Edurus potion. Professor Weasley had you acquire the recipe from J. Pippin's, correct? Yes, sir. Good. For the moment, you can find the ingredients you need in my office. But in the future, you'll be expected to provide your own สวัสดีค่ะยิน ingredients. ดีต้อนรับนะคะ Some คุณ can be harvested from the เซล plants นิ you grow in your herbology อ่านถูก class, ไหมถ้าอ่าน and ผิด rarer ขอโท ones ษด้ว can ย be นะ purchased. Others, however, may be harder to obtain and will require you to be a bit more resourceful. Come and see me when you've finished brewing, and we'll see if it was skill or luck the first time round. ทำอีกอันหนึงนะคะแล้วเราก็ต้อง Did I hear Professor Sharp say that you had permission to go into his office? ใช้วัตถุดิบจากในห้องของอาจาร He ย์ did นะคะ say that. He wants me to get more ingredients to brew another potion. Brilliant! You, my friend, have been presented with an extraordinary opportunity. I'm Gareth, by the way. Gareth Weasley. Bit of a prodigy with potions, if I do say so myself. Pleasure to meet you. Wait, are you related to Professor Weasley? She's my aunt. Keeps too close an eye on me for comfort. Ugh. But she can't be everywhere. Listen, anyone with a troll-sized brain can brew an Edurus potion. I'm working on something that's certain to be spectacular.
I'm just missing one tiny last ingredient that will add that extra spark. I suspect that's where I come in. You're as clever as I'd hoped. I simply need a single Fwooper feather. As you'll already be in Sharp's office with his permission, perhaps you could grab it for me. กินน้ำกินน้ำแต่ว่า I'll get you the ยัง Fwooper feather, มี as long as เสียง you're หายอยู่ certain นิดหน่อย Sharp นะ won't คะ miss it. I assure you he won't. Fwooper feathers aren't that valuable. Wait until you see what I'm brewing. Hurry back to me when you have the feather. เดี๋ยวเพิ่งหายด้วยแหละมันเลยทำให้แบบว่าพอพูดแล้วมันมีเสียงหายในคอนะคะเราต้องเมื่อกี้เพื่อนรอแกเรตนะคะขอให้เอาอันนี้ไปให้ A well-prepared witch or wizard always has a few potions on hand. แล้วก็ต้อง Here's เอา the มาให้ Fwooper เพื่ feather อน you wanted. Brilliant! Thank you. This is going to take a moment to brew. You should get back to brewing your Edurus potion, and I'll tell you when this concoction's finished. หาตัวแบบ Should you chop the Dittany or crush it? Wrong answer could result in the เรา unfortunate ต้อง loss of your ทำอันนี้ eyebrow. นะคะ Endurance Potion แล้ววันนี้เราก็รอไปนะคะ And now we add the mallow sweet, and ไปแอบดู That's odd. คุณแกเรตแบบ what's happening? Wait, it's not supposed to. Ah! โอ้ Get it! Dragon Dung! What happened? Well done, Gareth. อุ้ยเอามันนี้ My Wiggenweld potion's utter rubbish. Sorry, Professor. That'll be points อุ้ย from นี่ของเราเสร็จพอดีเลย Gryffindor. Again. Mr. เราก็จะต้องเอาอันนี้ Weasley ไปให้ did not do this on his อา own. จารย์นะคะ His accomplice will answer to me as I brewed an Edurus potion, as you asked, Professor. I'm surprised you had the time. You Ma seemed pamuk rather alay busy ka? helping Mr. Weasley brew chaos. I'm sorry, Professor. I was merely trying to help a อัน friend. นี้เราโดนดุ Taking นะคะเพราะว่าเรา responsibility for one's แอบเอา actions ของใน does ห้อง go a ไปให้ long แก way เรต with me. นะคะแล้วก็ทำให้เขา I shall assume that ท you've learned a lesson. ำน้ำยา As for the work you did Sa today at your kyan. own Laman ko cauldron, labut, I aha. will say you've done well. I confess I was skeptical given the advanced nature of this class and the fact you're a new student. I'm glad I was able to meet your expectations. A rare อยากไปเปลี่ยน occurrence. สีผมจริงๆนะเนี่ย And แค่ you ให้ do well สี to มัน remember that you're ออก not a เหลืองกว่า potions นี้ master quite yet. In addition to having a solid grasp of how to combine various ingredients, you should gain an understanding of the ingredients themselves. Pay particular attention in herbology. The plants you nurture there are often essential to the potions you brew here. Now, I recommend that you find a safe location in which to practice brewing. You cannot leave a hot cauldron simply anywhere. That'll be all. I think each of us has had enough excitement for one day. Class is dismissed. อันนี้เราทำเควสเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปทำเควสต่อไปเลย My เหมือน robes ส are ปีด going to รัน reek เลย from Gareth's inspiration. เควสต่อไปนะคะ เราจะต้องไปหาน้องชื่ออะไรนะเนตตี้ที่นี่ค่ะ แล้วก็อันนี้เกี่ยวไหม ไม่น่าเดี๋ยวเราไปหาเนตตี้ก่อนแล้วกัน Last time I saw you. This cannot possibly be as difficult. ซึ่งเนตตี้ก็จะคุยกับเราเรื่องไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะเขาบอกว่าเนตตี้อยากให้เราเจอที่ฮอกส์ฟิลด์แล้วก็จะต้องเดินทางไปมันมีที่เทเลพอร์ตใกล้ๆไหมเชียรู้สึกว่าจะไม่มีนะนี่ไกลเลยเรายังไม่ได้เปิดเวพอยต์นะคะก็น่าจะต้องเดินไปเอาแต่เมื่อกี้เห็นอันนี้ตรงนี้ I
ขออนุญาตวิ่งเป็นเส้นตรงแล้วกันจะได้ไปถึงเร็วขึ้นสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะมาใหม่เหรอวันนี้เทียเพิ่งหายจากไข้นะคะแล้วก็เสียงยังกลับมาไม่ปกติแต่ว่า ไม่ค่อยอยากกลัวว่าเดี๋ยวจะไม่ได้ไลฟ์บ่อยๆก็เลยพยายามมาไลฟ์นะคะสวัสดีค่ะคุณครูมายินดีต้อนรับนะคะอุ๊ยทางมันไกลมากเลยนะเนี่ยของงับแขนได้เปล่าฮะงับได้งับได้แต่ว่าฉีดยาหรือยังคะเดี๋ยวนะตรงนี้โอเคไม่ตกเราจะรีบวิ่งไปนะคะนี่ตรงนี้มีตัวเพิ่งพอดีเลย It is good to see you, my friend. Hello, Natty. How are you? I'm well, thank you. I was there, and I saw what happened with Rookwood and Harlow at the Three Broomsticks. I have been worried about you. I'm all right at the moment. If you don't mind my asking, why were they looking for you? They want something that Professor Fig and I found at Gringotts. When were you at Gringotts? Just before we came to Hogwarts. In fact, it's why I was late to the sorting ceremony. A portkey brought us there after the dragon attacked our carriage. What on earth? There's one more thing. It's a bit odd, if I'm honest. Professor Fig says I have a rare connection to a powerful form of ancient magic. เรากดบอกเนตตี้ไปหมดเลยเหรอ I'm still learning, but I can see traces of it. โอ้ And I've cast magic I can't otherwise explain. I know that's a lot to absorb. It is. And I will have more questions. For now, it is safe to say that Rookwood and Harlow are a threat to both of us. To all of us. Which is why I wanted to speak to you. Everyone has been talking about you defending Hogsmeade from that troll attack. And I shall never forget watching Sorona stand up to Rookwood and Harlow in the Three Broomsticks. Both of you have inspired me to take a stand of my own. What sort of stand? Men like Rookwood and Harlow are the reason my mother and I left Matibili land. I am not going to sit by and watch them destroy my new home. Good. Rookwood and Harlow are a dangerous pair, and you should know that Rookwood is in league with Ranrock. I had heard they were seen in Hogsmeade together. All the more reason they must be stopped. Rumor has it that Theophilus Harlow runs Rookwood's day-to-day operations. Taking him down would cripple Rookwood's entire enterprise. That may be true, but shouldn't Officer Singer handle someone like Harlow? I spoke with her. She was polite, but perhaps understandably would not discuss details with a student. I overheard some of Rookwood's lot talking about a massive poaching operation that Harlow is planning. I was thinking that we could investigate a bit, try to get the evidence that Officer Singer needs. All right. But how? I am going to watch and listen, find out precisely what Harlow is up to. I shall reach out when I know more. In the meantime, remember, I am here if you need me. Thank you, Natty. Be on your guard. ยังไม่ได้เปิดหรอโอเคไปเปิด I beg your pardon. How dare you threaten me? What's going on here? ยังไม่ขึ้นเควสต่อไปฮะอันนี้ไงขึ้นเควสต่อไปแล้วเดี๋ยวเราต้องไปช่วย
เขาให้เราไปตรงนี้นะคะ ไปช่วยคุณป้าอาริกาโตโกไซมัสโอ้ขอบคุณนะคะเฮ้ยโยและนี่คือเสียงจากเด็กวัดเหรอคุณแม่ยินดีต้อนรับนะคะ I've no idea who it is you think I might have seen. I've been busy with my research. I do not have time to. Victor Rookwood don't give a duck นี่ she's เดี๋ยวเขียน nipped แล้วให้ out ฟัง your time. โยและนี่คือเสียงจากเด็กวัดแข็งแรงเหมือนกำมือตัวเด็กงัด Mr. Rookwood I would don't like a know. word with you. Student, you can't be serious. Enough out of you. Leave her alone. นิกกี้มันเป็นสกอยไปกับผู้บ่อยผู้พาไปสเกิร์ต You come to the wrong เดี๋ยวนะ I see better. Can't keep นิก me กี้ here มันเป็นส forever. กอยไปกับผู้บ่อยผู้พาไปสเกิร์ตมันเป็นผู้บ่อยผู้พาไปเฮ้ยมีข้างหลังอีกก็มาดิครับ I'll watch the light go out of your eyes. I see you. เดี๋ยวเชียร์จะตอบทุกคนนะเริ่มนะ You hated student of a my dead body. Tired. เดี๋ยวนะขอสู้ก่อน You can't hold out forever. Nice try. เดี๋ยวมีคนข้างหลังหายไปแล้ว I haven't even had my turn yet. เรียบร้อยอ้าวแต่เรา What on earth just happened? ไม่ช I've นะก่อน never เว been ลาเลยเนี่ย accosted in such a manner. ติดตามมานาน And so แล้วแต่ close เพิ่ to งได้คุยกัน Hogwarts. นี่แหละ ผมชื่อเบรนเซลเอ๊ะเบรนเซลใช่ไหมถูกใช่ไหมคะ ยินดีต้อนรับนะคะ Are you แค่ติด alright? ว่าโอ้ยผิดแล้วเหรอ Yeah, thanks in no small part to your excellent defensive skills. Care to tell me why two Ashwinders were ready to dispatch me to get to you? Ashwinders? Victor Rookwood's thieves and extortionists, his little cronies. They seemed quite keen on you. It's a long story, but thank you for your help. Well, you've avoided them for the moment. Priya warned me things were getting dangerous. Best get moving on my research before they return. You're a researcher. Nora Treadwell at your service, historian and archaeologist specializing in Merlin's work and life. Merlin? Of the legend of King Arthur? The very same. Merlin attended Hogwarts, you know, and I'm studying some curious fixtures he left here centuries ago. Fixtures? These vine-covered pillars, dozens of them, all around the area. I've taken to calling them the Trials of Merlin. I believe he created them as a diversion for his fellow Slytherins. He was terribly fond of puzzles and enigmas. I can see why you're so interested in Merlin. I'd be keen to know more about the trials. Well then, I'll let you in on a little secret. No one has yet managed to figure out how they work. But I believe I have just unlocked a crucial clue. I suspect that Mallowsweet is an important component in getting the trials to work. Mallowsweet? Versatile herb. Merlin repeatedly mentioned it in his writings. I had just arrived to test my theory when I was so rudely interrupted. You see, each swirl in Merlin's writing has a symbol in the center. That started me thinking, what if... The Mallowsweet is meant to be placed at the center of the symbols. Precisely. Would you care to do the honors? We can see what comes of our little hypothesis. I brought a trunk chock full of Mallowsweet with me. It's just over there by my tent. This trunk? Yes, take plenty, even if you already have some. I have the Mallowsweet. Lovely. Now, notice the vines on these pillars here, as well as a stone swell on the ground. Each trial has these features. Place the Mallowsweet on the swell, and we'll see what happens. My word! Did you see that? The vine
Mullins beer! What should I do now? The flames make the pyre sink. This is uncharted territory. I am curious about these pyres. นี่นะคะ วิธีการเปิดของน้องมาลิน Yes, how beautiful! What a day. I can hardly believe it. I take it we can call that a success. We can indeed. However, I now have even more questions. How does it work? I must review my notes. I may have missed something. Are all of the trials like this one? Oh, not precisely. Well, I think each has those telltale vines and the swirl on the ground. You should feel free to solve them as you come across them. I believe I have what I need to continue my research. My guess is that each will also require mallow sweet, which you can find in Hogsmeade should you need more. I really must be off. Such a pleasure to meet you. โอเคค่ะ And do be careful out here. Now I've got what I needed. I shall return to the safety of my notes and books. เราน่าจะมีเควสต่อไปขึ้นหรือเปล่า ใช่ไหมหรือว่ายัง เราน่าจะต้องไปส่วนนี้จะยังไม่สำคัญน่าจะเป็น assignment ของ Professor Hackett นะคะ แล้วก็by rolling แล้วก็อันนี้ โอ้น่าจะเป็นอันนี้นะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าเห็น other A plumbing portrait in our common room wants to talk to you. It's Eldritch Diggory. He used to be the Minister for Magic, I think. เอ๊ะอันนี้หรือเปล่าหรือว่ามันคือเควสใหม่ที่เพิ่งเด้งขึ้นมา นี่อันนี้นี่ไง Prisoner Love นะคะเราจะได้ไปอัสคาบันแล้วทุกคน This could prove dangerous if I'm not careful. อันนี้ก็คือมีเพื่อนของเรานะคะบอกว่ามีรูปภาพในห้อง Common Room ของฮับพับที่อยากคุยกับเรานะคะ ซึ่งคิดว่าน่าจะเกี่ยวกับเรื่องเอ๊ะทำไมเราไม่เทเลพอร์ตไปเดี๋ยวเทเลพอร์ตไปน่าจะง่ายกว่าเอ้ยว่าผิดไม่ใช่นี่เทเลพอร์ตไปเลยนี่คุยกับคนนี้นะคะคุณลุง You wanted to see me, sir? Indeed. Allow me to introduce myself. So few students know who I am these days. Eldritch Diggory, former Minister for Magic and founder of the Aura recruitment program at your service. I believe you can help solve a decades-old murder, thanks to that book you found, and, in particular, its missing pages. How do you know about the book and the pages? We portraits hear more than you might suspect, and most of us can keep a secret. So, what say you? Surely a Hufflepuff such as yourself would be inclined to help seek long overdue justice. This could be right up my street. Even we Hufflepuffs enjoy a good mystery. Glad to hear you're up to the challenge. Plus, I believe you'll benefit from this undertaking. My great niece, Helen Thistlewood, can provide you with details. She's retired now, but was a skilled aura in her day. And the unsolved murder of which I speak was her case. I often visit my portrait in her home, in the nearby hamlet of Upper Hogsfield. Shall I tell her to expect you? I shall go and see her right away.
Brilliant. อัสคาบัน With what I suspect is your knack for hard work and her keen mind, แต่ both ตอนนี้เราจะ mysteries ต้องไป may be หา solved sooner than you think. หลานสาวของคุณลุงคนนี้ I ก่อน shall นะ see คะ you there soon, I hope. เท่าที่เทียเข้าใจมันประมาณว่ามีคนโดนฆ่านะคะ แล้วก็เป็นเคสของหลานสาวแล้วเขาก็อยากจะให้เราช่วยนะคะเวิร์มแมปหรอโอ้ไกลมากเลยเดี๋ยวนะนี่ตรงนี้เลยนะคะ ซึ่งคิดว่าเรามีนั่นคือฮอกสมีดหรือเปล่าใช่ไหมนี่เราเทเลพอร์ตมาตรงนี้แล้วกันเนาะเราจะได้เดินที่เหลือกูเดินไกลมากขอแวะรูปน้องแมวก่อนต้องประมาณเกือบ500โลหรือเปล่าเอ้ย300กว่าเมตรมันนับเป็นเมตรหรือเปล่าหรือเป็นน่าจะเป็นเมตรเนาะสวยงามนี่เขาบอกว่ามีตัวอะไรไม่รู้อยู่แถวนี้เราจะไม่สนใจแล้วกันเราจะไปทางที่เราคิดว่าเร็วที่สุดนะเอ้ยทำไมเรา Who lived here, I wonder? แบบมันกว้างกว่าที่คิดเยอะเลยนะตอนแรกเทียนนึกว่าแบบว่าเราจะใช้ชีวิตอยู่แต่ในฮอกวอตส์เป็นส่วนใหญ่แล้วก็แวะมาฮอกสวีทบ้างแต่ว่านี่เราไปถึงที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย This must be the place Minister Diggory mentioned. Helen lives around here somewhere. ในนี้หรือเปล่า Here you are. I'm pleased to see you took my advice. โอ้นี่ไงเฮ้ยนี่คืออะไรขอแอบส่องนิดนึงนะคะนี่ Madam Thistlewood, I met your great-uncle in his portrait in my common room. He sent me to speak to you. I'm pleased you came. Uncle Eldridge believes the book you found and its missing pages may be relevant to an unsolved case from my time as an aura. Very well. I'm listening. Decades ago, a student named Richard Jackdaw disappeared after going to meet a girl named Anne. They never found his body. When his headless ghost appeared briefly in Hogsmeade, wholly unaware of how he died, Anne was convicted of his murder and sent to Azkaban. It was in large part due to the testimony of a girl called Apollonia Black. Jealous of Anne, I think. That sounds terrible, but I'm not sure how I can help. Anne's alibi was somewhat labyrinthine. She said Jackdaw promised her adventure following a map he found on some pages he'd stolen from Peeves. And you think Peeves ripped those pages from the book I found in the restricted section? If my great-uncle is to be believed, yes. At least that's what the portraits at Hogwarts suspect. Anne insisted that Jackdaw had asked her to follow the map with him, but only after she solved a series of puzzles he'd prepared. Odd way to woo a girl. She swears she never even solved the first puzzle, so they didn't meet. Jackdaw's ghost vanished almost as soon as he appeared. Without Jackdaw's puzzle, pages, or remains, Anne was sent to Azkaban based solely on Apollonia's spurious testimony. I don't understand. What can I do to help? I believe Anne may have solved the first puzzle by now, but after spending time in Azkaban, she's a shadow of her former self. She won't speak to anyone she doesn't trust, and she trusts no one.
If you, a student with a connection to the pages, like Jackdaw had, spoke to Anne, she might reveal new information. เราจะตอบว่าเราจะตอบให้ดูเป็นคนนี้ละกัน What a horrible story. เราจะไปเพื่อ If ช่วย you think I can แอน help, นะคะ I'll come with you. This is wonderful news. You are to be commended for your kindness and bravery. Fortunately, being a retired Aura has its benefits. We can apparate right to her. I've escorted ministers, professors, and many others to that blasted place. Never a student, I'll admit, but I will keep you safe. Very well, let's go. Steady yourself. We'll apparate together. Don't worry, I've never splinched anyone. Do take care now, and tread lightly in that horrible place. We'll be there in but a moment. โอเคตอนนี้เรากำลังเทเลพอร์ตไปอัสคาบันนะคะเสียดายที่เทียไม่ได้ไปนี่ก่อนทุกคนเทียไม่ได้ไปเรียน Expelliarmus ก่อนนี่เราน่าจะสู้สนุกกว่านี้แต่นี้ก็จะมีพวกดีเวนโทนะคะอุ้ยน้องน่ารักจังเลยอ่ะThat ought to keep them at bay for now. Though, be aware, you may feel a wave of despair. It will pass. Thank you for the warning. This really is a dismal place, but we'll be out of here soon enough. Now follow me. The Dementor. เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนคาถาแบบนะคะแล้วก็I never thought I'd see the inside of Azkaban for myself. Nasty Dementors. Not even I could convince the Ministry to send them off. There's no need for such monsters. Careful around, Anne. She's been here a lot longer than the rest of us. เขาเรากำลังจะไปหาแอนนะคะเป็น I'd cast Crucio on the lot of you. แอบส่องนิดนึงโอ้ You don't scare me, young cur. You should know Hogwarts. น่ากลัวนิดหน่อยแอนเป็นนักเรียนฮอกวอตส์นะคะที่โดนส่งมาอัสคาบันเพราะว่าหาว่าฆ่าแจ็คโดนะคะ What is that I hear? Perhaps death, in all its mercy, approaches. No one at school's going to believe this. Now remember, Anne has been here a long time. The Dementors aren't kind. Have patience and speak to her quietly and respectfully. นี่หรือเปล่า Are you Anne? Who's there? Who speaks to me? Is that death finally come for me? I'm a student from Hogwarts. I found the book that you said would exonerate you. Ah, the book, the book. No one would look. None of the mages found the pages. Methinks the feckless knave meandered to his cave. My fate was surely sealed in Upper Hoggyfield. Are you saying that the missing pages are in a cave near Upper Hogsfield? Field, ruins house, a vault concealed. A vault in some ruins near Upper Hogsfield. I suppose it can't hurt to look. Can't hurt to look. Go find the pages from your book. Helen, know you're here. Come in closer, be a dear. What is it, Anne?
โอ้โอ้ให้ไปดูคลิปอะไรเนี่ย Go. The cave. You're safe now. You have what you need. I'll be all right once I get. Okay, but Madame Thistlewood, all right, I'll find it. I'll find Jackdaw's cave. เราจะต้องไป Bard of Beaumont should have returned by now. Had by dark wizards he was. เราจะต้องไปถ้ำตรงตอนเหนือของ Hogsfield นะคะ โอ้ my god เดี๋ยวนะ ทุกคนเที่ยวขอญาตแวะไปเรียน Expelliarmus ก่อน มันสำคัญมากเลยทุกคน อยากให้ทุกคนรู้ไว้ว่ามันสำคัญมากๆเราจะไปหาลุกก่อนนะคะที่เราจะไปเล่น crossword ก่อน เพราะว่าเอ๊ะทำไมมันยังเป็นตรงนั้นเดี๋ยวนะ crossword อยู่ตรงเดี๋ยวนะ crossword อยู่ตรงไหนฮะ crossword มันไม่บอกสถานที่ฮะน่าจะอยู่ประมาณไม่ใช่ transfiguration class เดี๋ยวไปตรงนี้ก่อนละกันแค่จำไม่ได้ว่า crossword อยู่ตรงไหนทุกคนแต่ว่าเราจะต้องไป crossword ก่อนนะเพราะว่าเราจะต้องไปทำassignment ของ Professor Hackett นะคะหลังจากนั้นเราก็จะเรียน Expelliarmus แล้วเราจะไปชื่ออะไรนะเราจะไปหา Jackdaw นะคะซึ่งไม่รู้ว่าคืออ๋อมันให้ตามอันนี้เดี๋ยวนะซึ่งคิดว่าไลฟ์วันนี้เราจะจบที่เรียน Expelliarmus นะคะหลังจากนั้นไลฟ์หน้าเราจะไปที่ถ้ำของแจ็คดอนะคะ If only a new student were to help me with my sad predicament. โอ้ยทำไมทางมันแปลกแบบนี้ I wonder if you might be able to help me with a small ไม่เดี๋ยว project. หลงทางให้ไปทางนี้ต่อด้วยขึ้นโอ้ประตูนี้ฮะนี่ถึงแล้วเดี๋ยวนะ Revelio. Oh, not again! Here I've come from the toilet bowl where she said I could swim. Did you praxia mole? As long as we're only time for me, I can find Leviosa. Here. ก็กดผิดแล้วอันนี้นะคะเราจะมา crossword กันตรงนี้ซึ่งเราจะ crossword Hello, Lucan. Is the final round of crossed ones ready? Big match today. It all comes down to this. The moment that we find out if your training and dedication is enough to win it all. Ready for a shot at glory? 4 ครั้งแล้วก็ต้องหลบศัตรูด้วยการกลิ้งนะคะ
10 ครั้งมั้งเดี๋ยวเราจะไปคู่กับ Then let's get started. We can make this a real victory. สู้กับพีริต That's the spirit. โอ้ยชิวแค่4 คนเองชิวๆอยู่แล้วเรานะ Confringo. Incendio. Is that all you've got? Don't shy away now. Incendio. Mind the one. โอ้ไม่นะ Incendio. Leviosa. Incendio. You're better than that. มันครบหรือยังอะ Findo. Give him a four. Incendio. There goes my wager. Fringo. Act like a winner. เสร็จแล้ว I นะ could คะ never duel like ไม่ that. แน่ใจว่าครบหรือยัง What a victory! You've won the tournament! นี่ขอข้ามนะคะอันนี้ I'm just เรา pleased. ได้เป็นผู้ชนะนะคะเป็นไม่กี่ Thank เป็น you. แมตช์ชิง It's ช been นะ an เลิศ honor. คิดว่า Quest Professor Hackett น่าจะครบแล้วหรือเปล่า ยังนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องหลบคู่ต่อสู้ด้วยการ dodge อีกนะคะ อีก4 ครั้ง Hello, Lucan. I'd like to practice with the training dummy. Excellent idea. This time will be a bit more of a challenge. อันนี้เป็น Ready? อีก quest นึงแต่เราไม่ได้อยากทำอ่ะ That'd be brilliant. Wonderful. I'll set things up. Remember to cast all the spell combinations before the dummy lands again. If you need to stop practicing before you finish all of them, let me know. นี่กดผิดช่องละกันเดี๋ยวเราทำนี้ก่อน Accio. Incendio. Leviosa. Nicely done. อันนี้ง่ายๆชิวๆไม่ยากนะคะ Accio. Incendio. Excellent form. เดี๋ยวก่อน Accio. Incendio. 2 3 Leviosa. 1 Incendio. 2 โอ้ยกดผิดไม่นะผิดเอาใหม่ Incendio. Leviosa. Accio. Incendio. ติดปะล่ะ Good. Impressive wandwork. Thanks, Luke. ไม่แน่ใจว่าสามารถเล่น cross one ได้อีกไหม Protego. เฮ้ย cross one ไม่ได้แล้วเหรอ เดี๋ยวก่อนน้องเราจะต้องไปหาคู่ต่อสู้แฮะเราจะต้องไปหาคู่ต่อสู้เลยที่อยากได้ Expelliarmus ก่อนไปอันนั้นอ่ะ เดี๋ยวนะ มีหน่อยที่เราสู้ได้อีกบ้าง เราจะไป Forbidden Forest ไหม อยู่ตรงนี่ ใน Forbidden Forest นะคะจะมีพวกสัตว์ประหลาดอยู่ก็คิดว่าน่าจะนับเนาะถ้าเรากลิ้งหนีเพราะว่าเทียอยากได้ Expelliarmus ก่อน
ค่อนข้างเป็นที่จำเป็นนะคะนี่เราเจอสัตว์ประหลาดตัวแรกแล้วดีจนเราต้องหลบไปละเดี๋ยวไปโอเคคงแล้วไม่คุยได้แล้วขอโทษโอ้ยวิ่งหนียังไม่ค่อยชอบสู้กับตัวพวกนั้นเลยมันค่อนข้างหมาหมูทุกคนเวลามันสู้ด้วยแล้วมันจะมาพร้อมกันหลายๆตัวแล้วมันก็จะกลิ้งไปกลิ้งมาเดี๋ยวเราจะไปที่classroom ของ Professor Hackett นะคะนี่defense against the dark art classroom มันบอกว่ามีเชสตรงนี้ด้วยฮะอันนี้จะเป็นมอนทาจการเรียนของเรานะคะโอ้ยดูเซบาสเตียนสิน่ารักอะอันนี้เราน่าจะมาคุยกับ Professor I hope you were able to take care of everything I had asked you. Professor, I completed all of your most recent assignments. Well done. Then you're ready to learn Expelliarmus. Pay close attention. The disarming charm may often be all you need to defeat the most powerful dark witches and wizards you might encounter. Spellcasting requires a focused mind and a steady wand. Good work. The dummy is here if you wish to stay in practice. Professor, do you have a moment? I do. What is it? Actually, perhaps another time. Perhaps. Good to see you think things through. นี้นะคะก็จะเรียนรู้ Expelliarmus ซึ่งเป็นสกิลที่เทียอยากเรียนมากๆเพราะว่าคิดว่าน่าจะได้ใช้บ่อย You seem to have the right end of the stick, but keep practicing. Expelliarmus may save your life one day. แบบนี้เลยก็เราเรียน Expelliarmus เรียบร้อยนะคะสำหรับไลฟ์วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ก่อนแล้วก็ไลฟ์หน้านะคะเราจะไปถ้ำของแจ็คดอนะคะแล้วก็จะไปสู้เพื่อเอาไม่แน่ใจว่าในถ้ำต้องสู้ตัวอะไรบ้างแต่ว่าจากที่คนกระซิบมาเขาบอกว่าน่าจะต้องสู้แมงมุมนะคะก็สำหรับไลฟ์วันนี้ก็มีเท่านี้นะคะเทียขอโทษนะที่เทียมาเปิดห้องไลฟ์ช้ามากๆแล้วก็เทียตั้งในห้องไลฟ์เป็น3:30แต่ว่าเทียเขียนในตัวทวิตว่า3 ทุ่มเนาะก็เลยมาไลฟ์ช้านิดนึงแล้วก็เสียงเทียงไม่หายดี100%นะคะก็จะอู้อี้นิดหน่อยแล้วก็จะมีเสียงหายนิดหน่อยใช่ชูแมงมุมเทียไม่อยากสู้เลยเทียไม่ชอบแมงมุมเลยแหละทุกคนก็ไว้เจอกันใหม่ในพาร์ทหน้านะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาหาเทียกันด้วยนะคะฝันดีล่วงหน้านะคะเฮ้ยกดผิดบ๊ายบายนะคะไว้เจอกันใหม่นะคะ